A ver si encuentro otro. Le quiero poner puertas Lambo, no sé, boludo, una Kangoo, imagínate. Tuneado. A ver. Opel Astra. Seat Altea. ¡Ay! Me parece que encontré. Encontré. A ver acá. Vamos a ver estas. Vemos estas y hacemos otra cosa. A ver. Opel Astra. Sí. Tomá. ¿Sabes qué es esto? Te voy a setear perfecto qué es esto. Esto es, te compraste el Need for Speed Underground 2, te dieron la plata para, después de la primera misión, comprarte tu primer auto, te compraste el Astra, que no estaba disponible, pero bueno, hagamos de cuenta que te compraste el Astra, jugaste 3 carreras y fuiste a poner el body kit. Porque tiene las llantas originales, son de Honda Fit encima, creo. No sé de qué son, boludo. Es como decís vos. Vas, no le tocas nada y lo único que haces es poner el body kit. Y aparte el body kit era de este estilo, los body kit de esa época. Eran de este estilo real. Eran así, con las rejillas y todo eso. Es esto. Este auto es eso. Este auto es eso. El interior ya lo vemos naranjita con... Sí. Ay, por favor. Puedo vomitar. ¿Por qué me hace acordar a sillón en mal estado esto? Me hace acordar a, no sé, sala de espera de dentista croto. No sé por qué. No sé, sí, a Bondi de larga distancia. Aparte, Bondi larga, ahí está, es un escolar del 90. Sí, es un escolar. ¿Sabes qué me hace acordar? No sé, verano cagado de calor y que te levantás porque es tu parado o lo que sea y se te despega la gamba del cuero porque estabas con shortcito y se te despega, es tipo... Y decís... Ay, Dios, eso... Ay, Dios, es esto... Ay, mira todo el centro de consola naranja y no combina porque esto es más naranjita y esto es oscuro. Le faltó verde y azul. Ay, Dios. Bueno, punto a favor que no le puso la alfombra de Carrefour que le ponen todos. Las Sí, esa es verdad. Las metálicas. A ver otro. Seat Altea. ¿Qué auto es esto? Es una especie de león más grande, tipo, como una especie Parece un clase B. Parece un clase B. Es como si fuera una Surán, aprox. Ese segmento que acá no existe, ¿viste? Sí, clase B, que fue toda la vida de A Mercedes. ver, mostrármelo atrás. ¿Tiene foto atrás? Acá hay, en hay acá en Paraguay Argentina. está el moño de eso. En Paraguay está lleno. ¿Está lleno de estos? Acá no hay. Sí, ¿Hay de estos acá? ¡Espera! Este auto no es el de Reto Tokio, el de Hulk. Debe ser de la misma familia. ¿No es este? No, es un Volkswagen. Es un Touran. Volkswagen, es verdad. Buscad Volkswagen Touran. T-O-U-R-A-N. Touran, ahí dice. Sí, es verdad. Es esa la vieja. de... Esa es la de Reto Tokio, la Sí. Touran. Esta Turán. Bueno, pero es muy similar. Es más grande igual. Es más van grande. Esta es más tipo una Yaran. Claro. Bueno, pero tiene un aire, El mira. alto sleeper, la Yaran con el 1.8 turbo, el 1008T, Turán 1008T. ¿Qué No, Turán no, perdón, Yaran. ¿Chipearías una Yaran? Sí, ¿sabes qué? ¿Sabes cómo el empiezo de vacunas a varios autos, K04? ¿No viste el video que en APR la preparan? No. No, amigo. O sea, lo que le hacen. Una Yaran con un 1.8T, Sí. te digo que debe volar. Bueno, Si la... a ver el que sigue. Opel Calibra 1991. Oh, mira. ¿Esto qué es esto? Le está tapando la cara a las personas con rosa. Bueno, vamos a pasar dejar de lado eso. 2 fotos nada más. Una gana bárbara de vender el auto. Le puso todos los sponsors ahí. Brembo, Momo, Remus. Ahí tenés Intel, AMD. ¿Qué más? Hija. Todos los stickers acá. Puerta Lambo con LED en la puerta. Tomá mate. Como si no te alcanzara, viste que cuando levanta la puerta, viste, tiene que aparecer toda la luz avisándote, che, acabo de levantar la puerta. Mira lo que es. Sí, bebé, sí. Mirá lo que es. La patente abajo a la izquierda de esa. Esto es bien de racing. Qué feo. ¿Y el alerón no está puesto recontratirado para abajo? Sí. Esto lo frena más que...
Y el interior, bueno, por suerte no nos muestra el interior porque estoy viendo un amarillo fluo por ahí adentro. Vendo Opel Calibra tuneado y homologado, solo le falta la ITV, pero en eso no hay problema. El coche va al pelo, acepto pruebas mecánicas y lo que haga falta. También cambio por Suzuki 4x4 Samurai o Vitara. Mirá, nada que ver. Lindo. Lindo esa la O sea, Samurai. está buscando buenas cosas. Espero que no le haga una cosa así. Una Vitara o una Samurai. Bueno, y el último, Seat Córdoba. Es un buen trabajo de pintura este, Pobre, mira, le hizo una seca como diciendo el auto está cansado. Dice, Acá. mirá qué destino me tocó. La ceja de acá. Está cansado el auto, Está diciendo, decepcionado. ¿Qué fue de mi destino? ¿No querés tapar la patente un poco más como el orto? O sea, agarra y le hace un garabato ahí. Yo pensé que éramos nosotros como país, pero no sé. Mira el logo de Seat ahí. Naranja. ¿Cómo la tienen con el naranja los tuning, ¿Sabes que el naranja no es un color que me mate mucho para un auto? No. Mirá que me gustan todos los colores, pero el naranja como que me... Solo el del A38P, el S3. Sí. O el de la 8.6, el de la 8.6 también me gusta el ladrillo de la 8.6. ¿Y qué decir de estos interiores? Ya dije lo mismo en el otro. ¿No será el mismo auto? No, es al revés, tenía la parte del medio naranja y, Y el revés blanco, claro. Deben ser amigos, se pusieron de acuerdo y dijeron, che, Claro. yo quiero naranja, yo también. Bueno, entonces hagámoslos al revés, dale. Bueno, ok, y se pusieron de acuerdo. 247.000 kilómetros. Y el panel de la puerta con un poquito de audio, viste, pues siempre. Bueno, no tenemos ninguna foto de lejos bien. O sea, el chabón que lo tiene entre dos paredes al auto para que no se lo toque nadie. O le faltan las dos llantas que están pegadas a la pared, no sé. No sé, no tenemos ninguna foto. Acá tenemos estas dos y las otras dos. No tenemos una foto del auto entera. A ver, Seat Córdoba totalmente separado, tuneado y homologado. No hay que hacerle nada. Está todo perfecto para pasar la ITV. No negocio ni bajo ni un euro más. Completamente enojado, Juan Antonio. 1000 euros. ¿Por qué no le escribís? No sé, tipo, ¿no podemos chatear? No, pero tipo- hasta que me respondan, Y bueno, pero después, tipo, se hace una seguidilla. una seguilla, tipo, te esperás una semana, te respondan todos y ves que te respondan. Le pones, ¿me lo envías a Argentina? Ay, Dios. Ponele, tengo una juntada de la semana que viene de autos crotos y necesito llevar algo especial. Bueno, hay varios autos de estos, esto en Wallapop. Vamos a tener que seguirlo otro momento esto. Vamos a hacer algo difícil. Adivinar el auto por el sonido. Vamos a hacer otro de estos. Porque el otro gustó. Vamos a hacer uno de estos. A ver. Es el Es un Lamborghini. V8. Sí. No, espera. Para. Es No, el no Lam... es Lambo. No, Para es mí no es Koenigsegg, Lambo. Koenigsegg. Ah, mira. Sí, no sonaba un B10, pero tampoco un B8. No sé qué era. Mira vos. Ese es el Genesis. Genesis, para mí es Genesis. Genesis tiene unos V8s increíbles. Sí, definitivamente. Oh, el Uf, tiro que tiró. boludo. La historia de la marca Genesis es tremenda. Y se escuchan los turbos encima de la aceleración. Me suena a Ferrari. Sí, yo tengo por Ferrari o Me suena a Ferrari, pero de los nuevos No, con turbo. Ferrari, más Ferrari. Espera. Mm, No, McLaren. sí, ¿no? McLaren, ¿10? McLaren. Sí, viste. Sí. Me sonó Ferrari y era McLaren, boludo. Era muy ronco al principio. Lexus LFA Sí, ruido con el Fórmula 1. B10. Sí, Sí, definitivamente. boludo. Sí, ruido Fórmula 1. Bien ahí, boludo. A ver. Este fue fácil. Qué lindo, qué lindo. Bien ahí. Lambo, Es un aventador. Lambo. Lambo aventador.
Boludo. ¿Cómo suenan esos autos, boludo? El B12 del Aventador es una locura. Sí, Lambo, sí. Locura. A ver. A ver. Aston Martin. Sí, Aston. Sí, Aston. Ahora estoy viendo si es B8 o B12, pero es B8. Aston B8. ¡No! Es el LC500. No. Mirá. Era el LC500. No sabía que sonaba tan así ese Sí, auto. suena hermoso. 5 litros aspirado tiene. Este me suena a Lamborghini B10. Sí, puede ser, A ver. Sí. Lambo B10. Aston no tiene B10, ¿o sí? No, tiene B12 y B8. Sí, Lambo debe ser. Ahí está, ¿viste? Era eso. Muy bien. Me voy. Me suena a Nissan R35. Sí, yo voy por ahí también, me Espera, parece. a ver, espera. No, ¿sabes qué? Espera. Tiene Supercharger, ¿no? Turbo. Es Audi. Sí. Ah, no. ¡Ay! Cambié al final, cambié. Cambié como un boludo al final, pero había dicho que era el GTR. ¡Oh! Koenigsegg. No tengo ni idea. A ver. Koenigsegg, sí. Mirá. No ven el otro logo. Ah, pues los estoy tapando yo. A ver, me corro. Me pongo acá, mira. V8. Ford. Puede que sea un Ford para mí. Puede ser un Mustang. No sé. Aston Martin. Ah, era un Ah, Mustang. ¿viste? Tenía razón. Tenía razón. Bueno, bastante bueno este. Está bueno porque te ponía las opciones abajo, pero no te agarraba y te mandaba al frente el diseño del auto. Porque hay muchas veces que te la hacen re fácil con el diseño del auto, boludo. No, encima te ponía Lambo y te remezclaba mal todavía. Sí, por eso. Yo la primera vez pensé, dije, ah, bueno, esa es la silueta de un huracán. Dije, debe ser uno de esos.